Tini swrangsalo Pekua Jula Bidhan Sabhani Khathong kamio tongwi tongnai Omor Rajak, bwrwichwk bura, bahanok nok kichik kwbai, omo hai khe bwsa bwtwi kwrwi tongmani koktwma manwi Khumulwng Town Committee ni Luajung bai Tipra Mothani adongrok chubanani bagwi yak pholok laikha. Thangwi manjakha Working President Khumulwng Town Committee ni Sanjit Debbarma tei Prakash Debbarma no karwi bo Central YTF ni adong Pitor Dayung Debbarma akosong. Chwng tini Khumulwng Town Committee ni wngwi chwng oro YTF Town Committee ni wngwi phai manjak phaikha chini Katungpara Krishnakanta bo hwno bono. Hwnkhe tai chini Central ni Working President bo phai sok phaikha chini logi o. Tamoni hwnkhe chwng chini khoroksa bibi buphayung tongmani o nokno chwng tini tang lainai. Tamoni bagwi hwnkhe chwng obono tabuk dine dine chini bubagrani je bwskango abukma hai borokno hamjakmani obo chwng ta bai khe taibo bwskang abuk thangman chwng obo chaitok tonglaio. Aswkno hambai, hwnkhe chini working president koi ekta kok sai rwno, sai khna rwno tabuk chini bwskango. Belaino hambai chini khajani takhuk tei bukhuk songno, joto Tiprasa rokno jotono khulumwi hambai yapharo. Tini YTF Khumulwng Town Committee ni hoite kaisa borok kaisa chubamung khlai laikha. O belaino kwrwi bwta bahanok tonglai tongmani, chasrara nangjak, thanai o bo photo viral wngkha. Abono twinai chwng oro YTF ni Khumulwng tungno udok nawi nai o samungo khlaijagwi tongo tabuk. Nok tangwi rwlainai, tabuk karna hwlainai, amo hai khe hwnkhe jotono chubalai tongo. Abo simi ya oro bwrwi bodol rok bo TWF borok bo phainai, chwng bo phai. Borokno belaino hambai ma rwo.